Àjọkẹ́ ni wọ́n máa kí ọ, Rúkàyà ni wọ́n máa kí ọ. Àjọkẹ́ ni wọ́n máa kí ọ, Rúkàyà ni wọ́n máa kí ọ. Ẹlẹ́yinjú ẹ̀gẹ́ adúmáadán, Àjọkẹ́ ni wọ́n máa kí ọ. Àjọkẹ́ ni wọ́n máa kí ọ, Rúkàyà ni wọ́n máa kí ọ. Ẹlẹ́yinjú ẹ̀gẹ́ adúmáadán, Àjọkẹ́ ni wọ́n máa kí ọ. Ìjíǹjí tí mo jí ni mo gbọ́ tórógùn ń kọ lákọ lákọ lákọ. Bẹ́ẹ̀ lágbádá rẹ̀ sì ń sọ̀kútù ṣọ̀ṣọ̀ṣọ̀. Mo ré èéfì tù lójú sọ́mọ̀ jaburata. Èmi ní ìṣẹ̀lẹ̀ tí mo ṣèbéèrè, ìdáhùn ayọ̀ ni wọ́n fi pàdé mi. Wọ́n ní Rukayat ọmọ Salami, bàbá ọjà ọjọ́rá ló ń ṣọjọ́ bí. Wọ́n ní Àjọkẹ́ aya Ògúndáìró lọ́jọ́ orí rẹ̀ lékan. Alihamdulilayi. Ọjọ́ ńlá lọ́jọ́ tá a bí ni, ọjọ́ má ní gbàgbé ni, ọjọ́ tí yeye ń bẹ lágbèdè méjì ayé òun ọ̀run, ọjọ́ tí bàbá ń sá léńje léńje. Ọjọ́ ọ̀hún ṣe pàtàkì fẹ́ni olúńlá bá dá sí kó ṣèrántí ẹ̀. Rukayat Àjọkẹ́ aya Ògúndáìró, wọn ò pè ọ́ síkú, wọn ò pè ọ́ sáìdá. Mariam Olúbùnmi ọmọ Fádípẹ̀, aya Bámidélé Musedik Abdul ló rán ni níṣẹ́ kíkí sí ọ. Ó ní kó o gbó bí olúgbógbó tí gbó, ó ní kí o gbó bí olúgbógbó tí gbó, ó ní kí o gbó bí àgbàkan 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 tí wọ́n fọmọ́wó ṣe ń dì ọrùn lọ́jọ́ sí tọmọ́wó fi yọ́ dókínní. Ó ní kọ́dún yìí kó sàn án sówó, kó sàn án sọmọ, kó sàn ẹ́ sáìkú baálẹ̀ ọ̀rọ̀ àṣẹ Èdùmàrè. Ǹlẹ́ o, akúrí ẹjọ́ Èjìwùmí ẹyinjú àlómà aya Adris, ìyá Adédàmọ́lá, ìyá Adéjùmọ̀bí, màmá Adétọ̀míwá máa dá gọ̀jọ̀gọ̀jọ̀. Ẹ̀gbá ni ẹ́, ẹ̀gbá nìwọ, ẹ̀gbá mọlíṣà bí agbòǹgbò àkàlà. Onírúurú ẹ̀gbá níbẹ̀ lábẹ́ Olúmọ. Ẹ̀gbá Aké, ẹ̀gbá Àgùrá, ẹ̀gbá Òkè Ọ̀nà, ẹ̀gbá Òwu, ẹ̀gbá Àbàrà, gbogbo wọn pátá ni wọ́n ń dádé lábẹ́ Olúmọ. Ìjàyè Kúrúnmí Àjàdí Ìgò lẹ́gbàá Aláké ni bàbá tó bí ọlọ́mọ. Ó yá wá nìṣó láké, ará Aké màjò, ọmọ màjò méjì, ajógbẹrú májògbẹ̀kọ. Ọmọ ẹrú ní sinmi, ẹ̀kọ́ kìí sìnìyàn. Ìwọ lọmọ ọlọ́kà mẹ́rìndínlógún, ọmọ eléré mẹ́fà aṣàwọ̀lọ̀, ọmọ àjèjì kan àjèjì kan kì í bá ọ múlẹ̀ láké. Èyí bá bá ọ múlẹ̀ láké bó lè pẹja kó pẹja, bó lè pààrọ̀ kó pààrọ̀. Ìgangan náà odò ni kó má pa. Ọmọọba Lásàbà, ọmọọba Onígbẹ̀dú ròyìnròyìn. Ìwọ ọkọ náà nìjàyè ọmọ Kúrúnmí Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò Àjàdí Ìgò. Kúrúnmí kùmọ̀ lójú kùmọ̀ lẹ́nu. Ààrẹ ń pè ọ́ olóńdífá, bífá ààrẹ bá fọre bí tàrí ò fọre ńkọ́. Ààrẹ rákìtàn ńlé bàbá tó bí ọlọ́mọ mẹ́dìyẹ bọ̀ wálé. Adìyẹ ló ṣàgbákò. Ààrẹ ńlata, aládìyẹ ńlọgún, kò jí bẹ́ẹ̀ ni ò wí. Báàrẹ bá fúnni ládìyẹ sí nílé bàbá tó bí ọlọ́mọ, àfigbódìdìran lọ́wọ́ ẹni. Ǹlẹ́ o, ọmọ ilá ti rí wó, ọmọ ikàn ti rí wẹ̀wù ẹ̀jẹ̀, ọmọ ìwó ti rí pẹja, eégún ti rí rẹ́rìn, àgbò ti rí kàn, ògiri ti rí wó, ọkà bàbá ti rí wo lóko lójú. Bọ́mọdé bá ń gbábàjọ́ nílé bàbá tó bí ọlọ́mọ, títìrì ni wọ́n kún ń tiri. Èèyàn kì í nílé bàbá kó má nílé ìyá. Ìkèrèkú lókè ọ̀nà nílé ìyá rẹ̀. Ìkèrèkú ọmọ agídí ò kọ́ kú, ọmọ òrókùn ìjà fẹsẹ̀ kọ́, ọmọ òtórí ìjà báwọn dẹ́bàá ọ̀nà. Ọmọ bó kí bàbá ìjà ni, ọmọ bó kí bàbá ìjà náà ni. Tìjàtìjà ni wọ́n rìn nílé bàbá tó bí ọlọ́mọ. Wọn ò déédé fúnrin wìkì ọ́, ọ̀rẹ́ bí ọmọ ìyá. Màmá olówó láyé mọ̀, màmá kò ṣe má ní,
màmá pẹ̀rọ̀ sọlá olúbùnmi aya bámidélé ló ránṣẹ́ kíni sí ọ ní Ontario láti ìlú Canada. Ọlágòkè lèmi ń jẹ́, Fádípẹ̀ lórúkọ bàbá mi. Afirùngbọ̀n yẹ̀ ó gẹ́ bí àgbà mùsùlùmí. Dúdú parí ọlá, dúdú parí ẹwà, dúdú parí ìmọ̀, dúdú parí òye. Dúdú tí mo dúdú kìí ṣe tọ̀bùn rárá, ọba Èdùmàrè ló fún mi lẹ́wà náà. Àjọkẹ́ ni wọ́n máa kí ọ, Rúkàyà ni wọ́n máa kí ọ. Àjọkẹ́ ni wọ́n máa kí ọ, Rúkàyà ni wọ́n máa kí ọ. Ẹlẹ́yinjú ẹ̀gẹ́ adúmáadán, Àjọkẹ́ ni wọ́n máa kí ọ.